Iko na vakaraica tiko na siga Sade, ko sa lako tiko mai kina na vosa ya, na cava? Raivotu. Ni cava? Veibuli. Ni vakataotioti. Okay, na raivotu ni vakataotioti, siga Sade. Okay, na nomu sa raica toka qo, na raivotu, iko raica i vei? O mai raica i muri, se o raica rawa mai liu? Dodonu meu raica rawa mai liu. Raica rawa mai liu. Jerry, Jerry. A nomu sau ni taro iko tokona mai ya, vaka e sega ni sau ni taro, vaka e dua na cegu taro. Dodonu me raica rawa mai liu. Okay. Ke bale vaka o sigi vakadeitaka toka. Na nomu ni ko sa na lai qasenivuli, sa vakarau dola valenilotu. Vakadeitaka nomu cava? Vakadeitaka nomu sau ni taro. Dodonu me raica rawa mai liu. Ke kena ivakadinadina. Iko raica rawa na ivakataotioti mai na cava? Mai na ivakatekivu. Mai na ivakatekivu. Kevaka o sega tiko ni kila na ivakataotioti, tu cake na vanua iko tu cake toka kina qo, rai vei? Rai lesu. Rai lesu tale na kena itekivu. Kena itekivu iko na raica tiko kina o iko. Kalou bulia na vuravura, sa toka rawa qai bulia mai kina na tamata. Wasea tani na Kalou na wai me votu na vanua mamaca. Ko na qele mamaca ya bulia kina o koya na tamata. Okay, sa tu rawa tu na tamata ena dua na vuravura qo, sa qai lai tea o koya e dua na were. Qai kauta na tamata qo lai biuta loma ni were. Cava sa tukuna vei kedatou ya? Sa buli kedatou oti na Kalou? Io. Gauna qo, tou sa buli, tou sa buli tale? Io. Io. Buli kedatou tale mai vei o koya? Buli kedatou tale mai vei? Kalivari. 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 E cava nomu tiki ni Vola Tabu rawa ni tokona ya? Kemudou kila vinaka. O, okay. Qori veivoli. Veivoli qori. Isa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Okay, loloma wale ga dou sa vakabulai kina, donu. Joni 3:16. Okay, Joni 3:16. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata. Sa qai buli vou. Okay, sa qai buli vou. Tiki ni Vola Tabu cava? Kalatia. Kalatia? Korinica vica? Vica? Vinaka, vinaka. Vinaka, vinaka. Ko ni vinaka, ko ni vinaka. 5:17. 5:17. Kavica ni Korinica? Karua. Karua. A taura. Okay. Au sa buli oti o kedaru, daru sa buli oti. Io, daru sa buli oti qo, me vaka ga daru sa buli oti o Atama vata kei Ivi. Okay, e cava sa cakava, cava sa cakava tiko na Kalou qo? Cava sa cakava tiko o Jisu? Veisorovaki. Lai vakarautaka na tikina. Vinaka, sa lai vakarautaka tiko e dua na tikina me no. Nomudou. Me nodra. Nodra. Me nodra. Nodra, era lomani koya. Okay. O ira era lomani koya, me nodra o ira ya. Okay, sa kau kina se sebera? Sebera. Sebera. Okay, iko na vakaliuca na vakasama na mai veitavaki na Kalou. Na siro mai o koya na veiwekani lomalagi. Me qai mai cava? Kauti ira. Me qai lai biuti ira i vei? Na vanua ko sa, na were ga ra mai kina. Na vanua ko sa vakarautaka rawa tiko o koya. Na vision, na raivotu ni vakataotioti. E laurai mai na gauna cava? Mai na ivakatekivu. E laurai mai na ivakatekivu. E laurai mai na kena itekitekivu mai na gauna ya. Okay. Sa donu. Kena ibalebale iko sa na vakaraica toka qo, au biuta toka qori e dua na vosa, dua na yalayala toka qori. Mai na tekivu ni gauna ni veibuli, tiko kina na Kalou ena dua na vanua ni vakacegu, solia vei rau na cava? Na vuda, na vakacegu ya. O koya tiko ga ya. Na bula e solia o koya, o koya ga na bula tawamudu. A taura. Okay, sa mai taukena tu na tamata. Oti ga, cava cakava na tamata? Valavala ca. Mai dodo, vakayalia na tamata na vakacegu, vakayalia na tamata na sautu ya, na peace, vakayalia na tamata. A cemuri kina o koya i tuba. Ni bera ni cemuri koya i tuba, a vakaisulutaki rau vua na cava? Kuli ni manumanu. Na vision, na vision, na raivotu ni gauna se bera mai. Sa vakaraitaka rawa o koya vei rau mai na kena itekivu. Na isulu kuli ni manumanu ni na lako mai kina na Lami ni Kalou. Me muri rau mai. Okay, a lako mai kina o koya. Dua ko uluma o koya kina vuravura oqo, kina vanua sa rusa toka kina na tamata. Me mai mate o koya, me cakava tale o koya na veibuli vou oqo. Vakayacora tale o koya na veibuli vou oqo, me rawa ni kauta lesu tale na tamata mai na rusa koya toka kina oqo. Kina cava? Vuravura vou. Kina dua na vuravura vou, sa lai cava? Sa vakarautaka tale tiko kina o koya. Ia o koya se bera ni kauta tiko kina na tamata me lai vakatikora kina. Se bera ni mai tavaka na tamata o koya me kauta i kea. Dau baleta o ira na tamata na mai kauti ira i kea o koya, o ira ga era cava? Lomani koya. Okay, nomu iligusu ya, o ira ga era lomani koya. Sega wale ga ni ra lomani koya, ni ko lako ena vanua e kau mai kina na wiligusu oqo, o na raica kina o ira era Maroroi koya. Cava na ivakadinadina ni nodra loloma? Marau. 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 Okay, era cakava tiko na ivalavala dodonu. Cakava tiko na ivalavala dodonu ena cava? Dela ni marau. Marau. Sega wale ga ni ra cakava na dela ni marau, tukuna vaqo era vaka. Aisea, sa baci yali. Kevaka dou tiko loma ni classroom qo, ira gone qo, dou sa dua na matavicicivi tu mo kemudou nikua. Dou cici wavoki mada mo dou yadra mai na mataka lailai qo, e? E qai tukuna tiko vaqo o koya. Era vaka nanumi kemuni, koya. Kemuni, vakananumi kemuni. Era vakananuma tiko na koro ya, se era vakananuma na Kalou? Kalou. Kalou. Okay, okay. Vata kei na nona cava? Na nona sala. Na nona sala. Ia, na nona sala, na loloma, na kere kece. E cava e tukuna o koya? Vakananuma na koro? Sega. Vakananuma tiko na Sunday Law 666? Sega. Sega. O ira na yaco ga mai. O vinakata sega. Vakananuma tiko na koro tabu, na isalasala koula, na vunikau ni bula, vakananuma? Sega. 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 Na cava ga vakananuma? Vakananumi koya. Vakananumi koya. E vakananumi koya tiko kei na ka sa cakava o koya. A taura. Ni vakananumi koya tiko, ke o sega ni kilai ira na kena vo veitalia. Vakananuma tiko na Kalou kei na nona sala. Baleta ni vakananumi koya tiko ga, o qai kidacala na vakanananu ya. Sa tu o koya e matamu, sa mai tavaki. Me sa kauti iko i vei? I vale. Ka na gone cidroi se vakanananu tiko ga, bai ni vakataubale tiko mai, qai kidacala koya sa lakovi yani, sa lai tavaki yani o koya. E Jisu sa mai tavaki kedatou rawa mai Kalivari. Okay, ya na ka iko na vakaraica tiko nomu lesoni. Okay. Sa qai lesu tale na tamata ki na bula tawamudu. Ko na ivakavakacegu tawamudu, the ultimate rest. Ko da na lako tale kina na tamata. Okay, ultimate rest, ka vou se ka makawa? Ka makawa. Ka makawa. Ka makawa. Ka makawa mai vei? Vatilevu. Vatilevu. Qai cava ga e vakayali kina? Talaidredre. Talaidredre ni sega ni marautaka na tamata na ka e mai vakabauta o koya, na ka sa tukuna vua na Kalou ni ka dina. Ke vaqara o koya na nona ivakadewa ni vinaka kei na ca, qai ciqoma o koya na ivakadewa solia na tevoro. Siro kina o koya. Ena vuku ni vakasama ya e yaco kina na italanoa kece da mai sotava. Na mai mate o Jisu, lia tamata, mai bula, mai mate, bulu, tucake tale. Nona ilakolako oqo me rawa ni vakarautaki keda tale o koya kina cava? Kina ivakavakacegu. Ya na ka iko na vakaraica tu na lesoni. Jerry, Jerry. Ara no gole qo. Okay. Eda rogoca tiko, e? Okay. Toro nomu tiki ni pepa. Biuta tiko kina na nomu ultimate rest qori. Biuta kina nomu veitiki ni Vola Tabu. Raica na Aisea 64, au biuta toka qori. Iko raica va nomu lesoni, sega? Sega. Okay, sega ni balebale ni sega ni rawa ni o biuta kina. O na biu, rawa ni o biuta kina. Me ra kila na vakarorogo tiko na vanua e kau mai kina. Ka lai vakawilika tale ga na tikina e wavolita toka na matata kina vei iko. Na cava na vuna me vagataki kina. E? Nanuma tiko, ultimate rest, e ka ni veitalanoa ga. Nodra o ira era marautaka, era lomana na Kalou. Marautaka nodra cakava na ivalavala dodonu. Ka ra vakananumi koya tiko. Gauna kece ga. Okay. Iko sa na raica ultimate rest. Iko sa na vosota, e? A raica toka qori? Okay, au biuta toka qori kena ka vavalagi, vata kena veitiki ni Vola Tabu koya tiko. Okay, au sa na biuta kena ka vaviti. Okay, na raivotu. Raivotu ni Vakataotioti, Vakatakila 19, a 9, a vo, e lai vosota, Vakatakila wase 1, tikina e 9 ki na 19, e? Okay, iko sa na qai vakatoka qo. Raivotu ni Vakataotioti, vakacuruma dua na vosa, sema kina ivakavakacegu tawamudu. Raivotu ni Vakataotioti me cava? Baleta na ivakavakacegu tawamudu. Tawamudu. Okay. Icavacava ni gauna. A taura? Icavacava ni gauna ki na ivakavakacegu tawamudu. Tawamudu. Ko ni vakacava na icavacava ni gauna tu qori, ko lako tiko mai na vosa vavalagi na countdown, e? Countdown, vaka me tukuna vei iko ni o sa cavuikalawa voleka sara tu kani. A taura? Vaka na wiliwili, 10 and 9, 8 and 7, 6 and 5 and 4. Sa lutu sobu. Kena ibalebale sa tukuna koya vei iko na ikalawa, nomu sa toro volekata yani, sa tekivu me yacova tiko yani na iotioti ni cava? Ni kalawa. Kalawa. Ki na ivakavakacegu tawamudu. Okay, iko sa na saga tu mo raica tu na yaloyalo levu. Oti au sa qai raica na ivakaro. The marching orders. Na ivakaro ni toso. Biuta dua na vosa. Ki na ivakavakacegu. Vakavakacegu tawamudu. Okay, kena ibalebale nomu tikina na Vakatakila 14, 6 kei na 12. Lesoni me vakarautaka koya vei iko na ivakaro, marching orders towards, marching orders, na ivakavakaro ni toso ki na ivakavakacegu tawamudu. Iko na raica toka qori na Vakatakila 14, 6 kei na 12. Oti au sa qai raica. Moce ena ivakavakacegu tawamudu. Sema dua na vosa. Moce ena vakacegu. Cava? Ena ivakavakacegu. Vakarautaki ki na ivakavakacegu tawamudu. Okay. O iratou na moce qo, ratou sa cava? Waraka. Warau tu. Waraka. Waraka ni vakavakacegu tawamudu. Okay, vosota, curu cala tale tu mai qori na ka ni, ia, na vakacuruma, e kabi tale tu mai kina qori na, vosota, vosota meu vakacala ga vakatotolo. Okay, okay. All right, go back. Okay. Sa moce ena vakacegu na nodra nuitaka tu o ira na cava? Moce ena vakacegu, na nodra vakabauta na ivakavakacegu cava? Tawamudu. Io, se moce ena vakacegu, waraka na vakavakacegu. Se moce ena vakacegu me yaco mada na cava? Na ivakavakacegu tawamudu. Kena ibalebale nodra moce toka qo era na qai waraka. Io. O iko sa rawa ni biuta toka qo, sa qai vakacuruma kina so na vosa. Mo rawa ni o na guide-taki iko nomu toro nomu tiki ni Vola Tabu. A taura, e? Mo kua ni o vakamacala ga ena ka kece ga iko kila na tiki ni Vola Tabu ya. Vakamacala mai na tiki ni Vola Tabu me sotava na ulutaga kei na vakanananu vakarautaki tu kei na lesoni. Kua ni o sa toro ga nomu tiki ni Vola Tabu, qai vakasamataka dua na vunau iko a rogoca baleta na Vakatakila 14. Biu tu na lesoni o qai cava? O qai rutilaka na vakamacala vua na, qai gutuwai kea, baleta ga ni o sa kila vinaka toka. Ke o siro mai na lesoni e sega, baleta ni o sega ni vuli lesoni vavinaka macawa ya, e? Koya raica so na gauna so dau da vulivuli ga vaqo sa cava? Sa dre? Divert. Io, sa divert o koya. Nona dre ya, e vica na ka e tukuna vei ira vakarorogo. Sega ni vuli lesoni. E koya sega ni vuli lesoni, sa veisaga koya me vuni rawa e kea. Sa lakolako, kevaka e so tale ga ra tu ya sa ra muri yani. Sa ra lai wele toka na veitalanoataka toka na ulutaga ya. Qori qai dua tale kena ulutaga ni Vola Tabu dou qai lai tara. Dou yaco tiko na veikalasi noda vailotu, sega? Io. Vakadua, vakadua. Kevaka e sega, sa dou koto ga na kina, tou raica lesu mada ga lesoni macawa sa oti, e? Oya. Dou raica tu e vica na miniti ya? Ora ni 10 na miniti. Voleka 15 na miniti. Ra sorosorova tale vakamacala. A qai lai tarai na lesoni macawa ya, a qai tukuni ira. Vosota, sa tobo i keda na gauna. Dua na yasana, vinaka vakalevu, sa tobo i keda koso na gauna baleta ni kevaka e vakaotia na lesoni na tobo ni sega ni cau. Sega ga na vulica, e sega ni vulica vinaka. Okay, oti ya sa qai lako mai na Filipai wase 4. Cava e tukuna o koya? Reki tiko, au sota, io, au sa biuta toqo noqu ivakadewa, au raica ni vinaka, e? Okay, na ivakadewa ko kedatou tara, koya tiko qo ra lesoni, cava e tukuna tiko o koya? Reki ena Turaga e veigauna. Okay, reki ena Turaga ena veigauna, e? Okay, au sa biuta tiko ga qori, reki tiko ga vua na cava? Reki tiko ga vua na Turaga. Vua na Turaga. Okay, o cava mo rekitaka tiko ga? Reki tiko ga vua na Turaga, me baleta na cava? Se ena vuku. Reki tiko ga vua na Turaga ena vuku ni vakavakacegu. Taumudu. Okay, taumudu. Okay. Dou via tukuna dua na ka ni bera tou toso. Ko ka qo so na ka mo cakava rawa toka, biuta toka na nomu, vaka me nomu outline, iko raica rawa toka nomu iyaloyalo levu. O iko na dre ga mai qo lesu ki na ulutaga, dre mai qo lesu mai ki na vakasama ni wasei tiko. Kua ni o karua ni dua na wase ni sivi ara sa, so na wase vucesa. Nona qai na ulu rawa ga ko dua na sa na oca na dre. So na gauna qai kurikuri yani na qai ceba ya, kevaka e sega mada ga ni kila vinaka tiko wase na job. Mavoa na teitei tale ko ra tiko tale so na laini ya, e? Okay. Dou via tukuna dua na ka? Qasenivuli. Mai. Ia, totoka vei au na vakasama ni nona na raivotu, e sa tukuni oti mai na vakatekivu, e? Na vakanananu ni, e dua na vakanananu ni basika mai na noqu vakasama. Ni na Kalou oti nona veibuli, na siga sara ga ni vakacecegu. Au kila lai rau qai lai sotava o rau na koti rau sara ga, qai lai biuti rau ena were. Donuya sara ga na siga ni vakacegu sa votu mai. Siga ni vakacegu me rau vakacegu kina. Me vaka ni tukuna tiko. Veika sa yaco oti, eda raitayaloyalotaka ga na veika ena raivotutaki na vakataotioti. Noqu vakanananu wale ga ya. De na qai lesu mai na Gone Turaga o Jisu, qai kauti keda na vanua ni vakavakacegu. Me donuya sara ga na siga ni vakacegu, e. Vinaka vakalevu. Okay, io, tou na toka tu kea, e? Tou na toka tu, okay. Okay, na vakasama tu mas tene, okay, tou sa na raica kedatou. Okay. Au na qai cakava toka iko, na gauna sa yaloyalo levu sa raica. Sa qai kauta mai na ivakavakacegu tawamudu. Okay, na raivotu ni vakataotioti, o koya e laurai mai liu. Vakasama vou se vakasama makawa? Na vakasama makawa. Na taura na kena ivakaraitaki. Taura na gauna nei Josefa mai Ijipita vata kei Fero. Vakatekivu wase vica? Rau sa veitalanoa tu o Fero vata kei Josefa. Iko rawa ni vakamacalataka na cava sara tu na Josefa? Na Kalou. Na Kalou. Na Kalou ga e vinakata me cava? Me vakaraitaka. Vakaraitaka. Vei cei? Vei kemuni. Na cava? Na nona kaukauwa. Tikina 25. Vakatekivu 41. Sa kaya vei Fero ko Josefa, a tadra i Fero sa dua ga. Sa tukuna vei Fero na Kalou na ka sa voleka ni cava? Fero. Okay, a vakaraitaka rawa mai o koya e liu. Vosa vata tale ga qori lai tukuni vei cei? Tukuna o Taniela vei? Nepukanesa. Nepukanesa. Okay. Vakaraitaka, vosa vata sara ga, vakaraitaka na Kalou na ka voleka ni cakava o koya. Vosa sara ga qori tukuna o Jisu ni na mai cakava na Yalo Tabu. Sa yaco mai na Yalo Tabu na vu ni ka dina, tuberi kemudou kei na veika kece ga e dina. Ena vakatakila vei kemudou na cava? Veika ena yaco mai muri. Joni wase vica? Okay, 16. Tikina e vica? E vakarauta ga na nomu peni, vakarau vola, qai lai vaqara. Okay, Vakatakila wase 1. Na taura? A Vakatakila kei Jisu Karisito. Taura malivosa toka kina o koya. E tukuna o koya na ka sa voleka ni cava? Ni yaco mai. Okay. Okay, ni o na taura toka na vanua e dabe toka kina na tiki ni Vola Tabu ka yavutaki toka qori. Raivotu ni vakataotioti, tiko toka iko na Vakatakila 1. 9 kei na 19. Okay, au sa biuta toka qori. So na ka iko rawa ni rai lesu tale tiko kina. E? Ni da raica ni yaloyalo ni kena vakaraitaki tiko mai na cava? Na ivakavakacegu qo. Okay, iko raica dua na vosa vakayagataki toka qori, na domo. Qori au sa dabe toka qo vaka na cava? Vakatakila se dua. Okay. Vakacava na domo ko toka, e domo vou se domo makawa? Nanuma, raivotu ni vakataotioti. Sa laurai rawa tiko mai liu na ka na qai yaco i vei? Muri. Okay, nona toka qori o Joni ena yanuyanu i Patimo. Koya rogoca e dua na cava? Domo. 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 Dua na domo, sa tarogi iko. Domo vou se domo makawa? Makawa. Domo makawa. O, vinaka vakalevu, domo makawa. E vesusu na vanua rogoci kina na domo? Were i teni. Were. Okay, veibuli vakatekivu. Eda, levu na mai Sinai. Right. Tubu i vei tiki ni Vola Tabu. Ka wale ga mo cakava, iko sa na qai o cava? Soqona wale ga mai na vakasama. A taura? Io, Vakatekivu wase 3 tikina 8, a rau a rogoca na cava? Rau qai lai vuli. Wase 9 tikina e 8. Vosa na Kalou vei cei? Noa, Lako Yani wase 19 tikina e 9. Kaci tu ga na Kalou mai na ulunivanua ko tukuna tiko o Sonia. A taura? Okay, na vosa ko rogo tiko ya, iko na vakamuria mai na loma ni Vola Tabu, sega sara ga ni ka vou. Ni ka vou, ko na domo ko rogoca tiko qori o cei? O Joni. Okay. Ka wale ga iko na cakava, na tukuna tiko vei ira, na nodra ilakolako mai o ira ki na vanua ni vakavakacegu e vakarautaka vei ira na Kalou. Na domo tale ga qo laurai tiko kea. E? Nanuma, vakananuma tiko na cava? Okay. Cava tale soti na vosa baleta na domo? Kevaka iko lako mada ga mai na Joni wase 10. Baleta na cava, na ivakatawa, e? O ira nona sipi, era tiko tale so na bai. Na gauna ga era rogoca kina na domo na cava? Era lako mai. Na sipi, e kila tiko na domo ni nona cava? Vakatawa. Ni nona vakatawa. Ena muri. A taura. Okay, o Joni toka ga i ke rogoca koya na domo ya. Au kila ni kemudou sa veitalanoa tiko na domo ya, sega ni ka vuavua. A taura. Domo ya kemudou a veitalanoa tiko na siga ya, rogoci tale, rogoci mai vei? Na papitaiso nei Jisu. Papitaiso, vei tale? Ulunivanua ni veivakamataliataki. Okay. E? Sinai. Iko, na gauna iko na cakava toka kina nomu lesoni, ya na ka mo vakarautaki iko tiko kina. Nanuma tiko ira na nomu gonevuli. O ira na sega ni sivia na vanua iko dabe toka kina. Ke o sega ni o vakarau tu yani mai na vakayalayala ni ka iko kauta tiko yani, o ira nomu gonevuli era sivia se ra lutu tale ira? Sivia iko. Okay, kevaka e dua na gone vuli Vola Tabu vinaka lako tiko yani, e sivi iko, ena vakabunau levutaki iko vaka na vanua iko tu cake toka mai kina loma ni ka, vaka na dela ni kalasi. Sa na qai vakanuinui toka ga me dua na veidre e caka, e? Me rau veidre mada ga rau le rua, sa qai duri toka mada ga ni rogoci rau ni rau dresulaka toka na nodrau veidre. Ko nanuma na vakasama ko dau tara me dua na gone o King Sel. Okay. So, ya so na ka iko na qarauna. Okay, okay. Iko na qai raica tale qori, lako mai na domo ni cava? Ni davui. A taura? Na davui. So vei kemudou bau vakasamataka ni rogoca koya na domo, na domo ya. Vakadua na domo ni davui. Ka vou se ka makawa? Makawa. Makawa. Okay, mai vei? Jeriko. Jeriko. Jeriko, vei tale? Ai, vaka sara, okay, kemudou se qai vuli lesoni vakadua, e? Kitioni. Okay, vakacava na ka yaco mai Saineai? Ni ko bau raica mai Saineai na davui se? Lako, lako, lai vakaraica. Nanuma tiko na nodrau veiwekani tiko na domo kei na cava? Davui. Kei na davui. A raica, Lako Yani wase 19. Tikina e vica? Tikina 19. Ia ni sa rogo vakadede na domo ni davui, a sa levu cake tiko. Sa qai vosa yani ko Mosese, sa vosa mai vua na Kalou ena dua na domo. I cava iko vakaraica toka kina na iVola Tabu qo? I was in the spirit. Au a tiko kei na Yalo Tabu. I was in the spirit in the Lord's day. And I heard behind me a, cava? A loud voice. As of a trumpet. Ni lako na Lako Yani, iko na raica tiko kina na rogo domo ni davui qo, e rogo levu, qai yara tu vakabalavu, sa qai tosotaka na kena rorogo. Ni vosa yani o Mosese. Nanuma keitou sa tara oti na iyaloyalo me baleti kei ko Doni ena kena vuli, me baleta na ka yaco mai Sainai. Kurukuru, tibi tiko na liva, sakuri tiko na ulunivanua. A taura? Okay, oti ya qai loma ni vanua ya, qai dua tale uvu davui tiko, ena gauna kece ga yaco vata tu kina na ka qo. Sakuri tiko na ulunivanua, kubou tiko na ulunivanua. Vakila tiko era katakata ni buka, buka katakata. Qai rogo tiko na uvu davui, tibi tiko na liva, vadugu tiko na kena kuru. Cabolo vata toka ga dua na gauna, gauna ya qai dua vaka uvu davui tu i loma. Sa qai rogo levu cake na domo ni davui. Kei na gauna vosa yani kina o Mosese. Qai vosa mai vua na Kalou ena dua na cava? Dua na domo. Ko na domo ya e curu basikata mai na rorogo tata mosamosa kece yaco tiko mai Sainai. Era rogoca kina na tamata na itukutuku ni kena vakarogotaki na imatai ni gauna na ivunau e tini. Kevaka e dua na domo curu basikata mai na domo ni kurukuru, na domo ni davui. Sa dua na cava? Sa dua na tamani domo. A dua na tamani domo. Kei na mai ka toqori i keirau Joni. I heard behind me a loud voice as of a trumpet. Okay. Cava tale iko rawa ni vulica? Ko na Alifa kei na cava? Omeka. Omeka. Vica na tikina loma ni Veiyalayalati Makawa qori tiko na Alifa kei na Omeka? Nanuma tiko na cava e Alifa kei na Omeka, kedatou mai raica tiko qo, kedatou na ivakavakacegu tawa mudu. Tawa mudu, mai laurai sara i muri qo. Ni mai laurai i muri qo, ia na ivakavakacegu qo ra toka mai vei? Mai liu ya. Mai na ivakatekivu. Ko na Alifa toka qori. Qori na au sa kaya oti dua na gauna, qori na imatai ni matanivola. E? Na nodratou A. Koya tale na Omega, koya na otioti ni matanivola. Kena ibalebale koya tiko mai liu, koya tiko muri. E veitasi oti na tiki ni Vola Tabu tale e cavuti tiko kina na Omega qori. Alifa kei na Omega. Kila, kemudou dou yaco ga mai nomudou lesoni, dou sa via tavuraka na veisivi vakamacala. Nomu qasenivuli, nomu qasenivuli sa ga mo kelia. Na vakamacala ena qai lutu ga. Ke nomu job ni qasenivuli. Okay, e tukuna tiko o yau na Alifa. Veisoti na vanua iko raica kina na vosa Alifa. Tikina e vica iko wilika tiko qori? 11. E 11. Dou bau so na tikina tale kemudou bau raica tu? Okay, wase 1 tikina e 8. Vei tale? 1 tikina 11, ko tou toka kina qo. Vei tale rawa ni raica kina? Raica mada na wase 21. Dou a raica kina e dua na ka? 21 tikina e vica? Tikina e 6. Ia. 21 tikina e 6, laurai tale vei? 22 tikina e 13. Vinaka, va. 22 tikina e 13. Okay, na 22 tikina e 13 qori, raica na matanivola lalai toka e yasana. Se iko tiko mai na wase e 8, mai na wase 1 tikina e 8. Sa kaya na Turaga na Kalou, o i au. Okay, vakau. Okay, kerea nomuni mic, mute mada ya. Kerea na, lako na Aisea 41 tikina e 4. Okay, na Vakatakila 1 tikina e 8, se na Vakatakila 22, 13. Ke iko tiko na tikina e 8, o iko na raica, oi au. O na oi, dua na matanivola toka qori na u. Kea ke iko tiko kea. Ke iko tiko na Vakatakila 22, matanivola cava iko raica? W. Aisea 41. Matanivola. Na wa. E? Bera ga na alifa iko na raica na wa. Ke iko tiko na Vakatakila 22:13. Ke iko tiko na Vakatakila 1, tikina e 8, iko na raica kina matanivola na u. Ena yasa ni matanivola na cava? Oi. Okay, o u, ena Vakatakila 1:8, se o Vakatakila 22:13, ko tiko kina na wa, ena yasa ni alifa, rau kitaki iko i vei? Aisea 41 tikina e 4. Okay, na cava, ni o lako kea, na cava e tukuna o koya? Dou mada wilika vei kedatou. Ko cei sa ia ka cakava oqori, ka kaciva na veitabatamata mai liu sara? Ko i au ko Jiova na ivakatekivu, kau sa bula vata kei ira era sa muri sara, sa i au ga oqo. Okay, o i au ga tiko sara mai liu ya, ko na vakacegu vakayalia na tamata. O i au tale o na lai basika tale vei? Muri tale. I muri sa na dua, the ultimate rest. Okay? Vakavakacegu, na vakavakacegu tawamudu qo. E tu kece vakadua i kea o koya. A taura. Okay. Lako mai na vosa bale. Ka ga sa raica ga o koya, bale sara ga o koya. Sa taura. E bale qo o koya vei koya ko e tukuna, o yau na Alifa kei na cava? Omeka. Vei na Omeka. E? Okay. Vakaraica na veivanua ra cavuti kina na bale qori. Veisusu tale vanua e vakarogotaki kina na bale. Bale ko Papiloni. Na tamata, na tamata. Me bale na tamata. Ni sotava na cava? Na Kalou. Okay. Josua. Io, mo qarauna, baleta na gauna iko na toro kina nomu lesoni. Se o vakayagataka so na concordance se cava, ko ni sa tukuni ga vaka o bale, o sa veibaleyaki wavoki ga, e? Okay. Sega, na bale ko tukuni qo. Ni o raica ni rau salavata kei na bale cakava qo o cei? Okay, dua i vei? Vakatekivu. Mosese. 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 E vei tukuni Mosese? Luvata ni nomu ivava ni sa qele tabu na vanua ko sa tu kina. Okay, na cava e bale kina o koya? Serau. Tiko na Kalou. Lotu, okay. Varokoroko. E varokoroko. Okay, e tarovi koya o koya ya se sega? Sega. E sega. E sega ni tarovi koya me kua ni cuva. Kena ibalebale e cava? E nona na vakarokoroko. Emeni. O koya lako mai qori, o koya nona na vakarokoroko. Ena gauna kece ga ka cava? Ka tawamudu. Sa rau sega kece, semata kece na biubiu ni Volatabu. O koya qori koya nona vakarokoroko. O koya tiko ga qori na Alifa, koya na Omeka. Koya tiko ga qori koya tu cake tiko mai liu, koya lai tu cake sara i muri. Koya qori wilika na Vakatakila, Aisea 41 ya. Sa i au ga. A taura. Kei kerea na mo mic, mute, mute, kevaka o sega ni vakayagataka. Okay. A tu toro tiko, e? Okay, vei tale na vanua. Vei tale na vanua. Josua. Josua. Okay, Josua. Eparama, Lotu. Eparama. Awa. Okay, Josua. Josua na gauna cava? Bera ni nona sotava na turaga ni valu i Jiova. Okay. Na talatala Epani sa tara tale tiko ga vei kemudou ya. Okay. O iko cava, tovata keitou se tovata kei ira? E? Sa qai tukuni koya o koya. Ka wale ga vei tukuni koya o koya via tarogi Josua. Ko na tarotaro ko Josua vei koya, tovata keitou, sega, via tukuna ga koya vei Josua, iko tovata kei au se o to tani. Sega ni o mai tarogi au o iko, au tovata kei iko. Au via kila ga iko tovo vata kei au se sega. A taura. A ko mai tukuna tiko na iVola Tabu. Mo dou sa sega ni tovo vata kei au sa cava? O to tani. A dua na ka na taro i Josua. Okay. Cava cakava o Josua? Bale. Tarovi Josua se sega? Sega. Sega. Ko qo e nona varokoroko. E vakacava ni me yaco qo vei Joni? Io, raici iratou na le tolu, ko ratou lako na ulunivanua ni vakamataliataki. E cava tarai iratou? Ratou rere, cava ratou cakava? E ko na ka qo, na gauna iko vuli kina. Na gauna iko vuli kina cakava nomu lesoni. Sa ga mo boro yani yaloyalo. E? Ni ka e yaco tiko. A raica? Rogoca na ka e tukuna qori na wase 17 tikina e 6. Ia ni ratou sa rogoca na tisaipeli, eratou sa cuva vakatoboicu. Na cava na cuva vakatoboicu qo? Vakarokoroko. Vakarokoroko. Vakayagataka toka na vosa qori na rere. Okay, eratou sa cuva sobu, qori e dua na posa ni masu. A taura? Qai mai tarai iratou o koya, qai tukuna vaqo o koya. Tarai iratou, kaya vei iratou, tu cake, kakua ni rere. Ratou sa cuva toka na dela ni nodratou cava? Rere. Sa sega ni taqera o ratou na serau ni ka lako mai. Ia ni o na raica na Vakatakila qori, e cava e yacovi Joni? Takali cuva vakacava cakava o koya? E bale. Bale me vaka e dua cava? Bale o koya me vaka e dua sa cava? Me vaka na mate. Me vaka e dua sa civa, vaka e dua sa mate. Kena ibalebale o koya rabaraba sara ga dela ni qele, e davo vakadodo tu. Okay, tarovi koya o koya qo se sega? Sega. E sega. Baleta ni mai tu cake tiko qori, o koya ga e nona na cava? Na vakarokoroko. E dua na vanua e tataro kina, tarovi kina me kua ni caka na ka qo. Wase 19. A raica? Cava cakava o Joni? Tikina e 10. Kau a cuva ki yavana meu vakarokoroko vei koya. Sa kaya vei au ko koya, raica mo kakua. O i au na nomu itokani e dua vei ira na wekamu era sa taura tiko na itukutuku kei Jisu. Ena nomu vakarokoroko, tukuna ko koya vakarokoroko vua na cava? Kalou. Vua na Kalou. Kena ibalebale cala na vanua mai cuva kina o Joni ya. A taura, e? Okay, ni o na raica mai na wase e 1, na vakavakaroko qo, sega ni tataro koya. Ni o koya ga qo, o koya na ivakavakacegu, e? Kena ibalebale sa na veitarogi keda tiko. O cuva tiko vei? Vei cei? O cuva tiko vei cei? O cei ko marautaki koya tiko na ivalavala dodonu ya? O cei ko vakananumi koya tiko? Gauna kece ga. Okay, e so na ka iko na rawa ni vakaraica toka ena nomu lesoni. Ena sega ni rawa beka ni o na wasea taucoko na veitikina, ia vakarautaki iko rawa tiko yani ni bera ni o lako ena nomu cava? Kalasi. Nomu kalasi. O ira tale ga na lako ena nomu kalasi, mera lai marautaka ni so na ka vou era lai raica. Kevaka libu, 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 lakolako ga sa na cava? O, e? Bera mai na kalasi. Io, o lako nomu kalasi. Kua ni o via leqataka o cei e lako mai sana ya. Ni ko sa study vakavinaka, deep nomu study, rabailevu na vanua iko vakaraica. E? Kevaka mani lade mai o koya iko kila, tamata ko vuli lesoni vinaka mai. Okay, kolotaka vei koya vica nomu, e? Me vulica o koya e so na lesoni me kauta vata kei koya na study. Ena rawa wale ga ke ko vakarautaki iko vinaka yani. Tuvana vinaka nomu tiki ni pepa qo, vakaraica toka yani ni bera na siga Vakaraubuka. Okay. E vakavakacegu tawamudu na icavacava ni cava, ni gauna, countdown, sa lutu sobu. Na cava soti na ivakaraitaki ni sa countdown qo. Sa lekaleka mai na ikalawa. Sa voleka ni oti na noda ikalawa qo. A taura? Okay, na cava iko raica va nomu lesoni mai, dou vosa mai, au sa sega ni via biuta kina. Kerekere mo biuta mai. Sega, au sa sega ni biuta sara ga, au nakita, baleta au kila ni so sa na baci vakawelewele toka ga, e? Me vakamatautaki iko. Next time. Next time sa na sega sara ga ni dua na slide lako yani. Me rawa ni o sa vakaraitaka mai ni o sa kila na ka o cakava. Ke sega, au sa na kerea dua vei kemudou qori, vakaraitaka mada mai ni o kevaka laptop nomu slide iko sa cakava toka. Okay, Mai, na cava soti iko sa raica ka tukuna vei iko ni sa lekaleka na ikalawa, countdown. Keitou sa wili, ni tukuna countdown, qori sa 10 and 9, 8 and 7, 6 and 5 and 4. Kena ibalebale, sa cava? Kena icavacava ni gauna qo, kena ibalebale tou sa butu toka vei? 5 se 1, se 2? Andre. 1. Ia, 2. 2, 1. Meli, Meli. Okay. A taura? Sa via 1. Okay, ka iko na vakaraica toka na lesoni, sa countdown. Countdown is getting lower. A lako sobu ga na wiliwili ni kalawa iko kalawa kina, sa via oti sara toka. Okay, kila vakacava? Na cava e lako mai na Maciu 24? Levu ga era tukuna ni sa tiko vei ira na dina. Vakatakilakila. Okay. Na vunautaki mada, na vunautaki mada vuravura taucoko na itukutuku vinaka. Okay. Raica. Mo dou qarauna, au tukuna tiko ya, e? Ni o raica ka Maciu 24, o keitou sa kila, keitou qo lotu Kavitu, ni tou job qori na vunautaka na ivakatakilakila me ratou rere. Sa yaco na ivalu, sa yaco, ia, e? A qai mai dua na kena sere vinaka, me qai dua kena appeal. Appeal vua na nomu ivunau, se appeal tale tu vua na qaqa ni sere. Da qai mai appeal tu yani vua na qaqa ni sere. Yali tu na ivunau kea. A rauta me lako ga mai vaqo, curu tale ka tubaleka. Se so na gauna a sega ga ni curu, ko me mark time toka ga mata ni katuba. Me vakaciri loloma toka vei koya. Vakaciri loloma toka vua, na nodratou vakaciri loloma toka, ratou na vakaciri loloma toka na lagasere. E na nodratou viavia vakaciri lolomataka ratou na qaqa ni sere. Me mark time toka ga i kea ko. Okay. 24 tikina e 4. Okay? Koya oqo na countdown. Sa laurai tiko ga oqo, sa tukuni. Sa lekaleka ni kalawa. Qarauni kemudou vinaka. E? Tikina e 4. A taura. Veibolebole na veivanua. Ira kece ya na cava? Eratou tukuna tiko vei keda. Countdown. Vaka me ratou wiliwili tiko ratou. 10, 9, 8. Okay? Ke so na ka iko na cava? Iko na vakaraica tiko iko. Veibolebole na veivanua eso, veimatanitu eso. Yaco na dausiga, tavuki ni vanua ena yasana e vuqa. E tukuna vaqo o koya, oqo na ka kece ga oqo sa ivakatekitekivu ni ka rarawa. Vakacava na mate veitauvi? Vakacava na COVID? Vakacava na COVID? Koya e tukuna o koya vei iko sa oti qo na gauna se countdown? Countdown. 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 Okay, okay, COVID countdown. Ke raica so, so sa mai bese tiko na cula qo, ni sa via raica sara tiko ga ira ni sa cava qo. Sa. Vakatakilakila. Okay, baleta kua na vanua tou lako kina, na vanua au sa lako qo. O na sa biu dua na tiki ni kaukamea e godatou se cava na chips, e? Mo rawa ni track taki kina. O cava iko saga me ratou kua ni toboki iko? O na tobo. O na tobo. Io. A raica. O na tobo. Ena cava, e cava e nomu leqa? Bese ni o cula baleta na ka ya, se nomu leqa? Mo cava? Ravi vua na Alifa kei na Omeka. E dua keirau veitalanoa tiko na bogi. Au lako na bogi, au lai sikau sigi tiko na bogi na vuli cakava tiko talatala e pani. Au lako na kavi na noa, au lai veisiko, au lai tekivu ni Siga Tabu tiko mai dua na vanua. Okay, keirau veitalanoa tiko vata kei rau na turaga mai na matavuvale au lako kina. Lako tiko na veivosaki qo. So sa kaukaua tiko na vakamacala i talevoni, sa lai tiko na vakamacala vua na icula. E? Qo, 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 na wainimate qo. Sa i vei na Jisu ena loma ni veitalanoa? Na cava ena cakava na Kalou ena loma ni vanua era na vaqarai iko kina na tamata? Rogoca, ko tukuna gona ya na vision ni gauna i muri qo. E laurai mai liu ya. O ira vaqarai Ilaija. I vei o Ilaija? Kau koya na vula me lai vuni tu mai kina? Sega, qarava tu. Koya tiko ga ena vanua ga era vaqaqara tiko kina. Era raici koya se sega? Sega. Era sega ni raici koya. Eratou sega ni toboki koya kea. Vakasama kevaka o lade vakalailai i tuba. O na vakasamataka na gauna ni Dark Ages, era tukuna kena itukutuku. Ni ra vakamuri ira na tamata ko ra sa dro na veiulunivanua veiqaravatu. Sa totolo ra vaqaqara, ira lako ga e dua na qaravatu. Raica ga vaqo ira viri talawalawa tu. E? Ke vei ira ta lalawa tu na qara vatu ya, o solega tu na ka ya. A cava tukuna vei ira? Sega ni dua e lako. Sega ni dua se curu. E sega ni dua e lako i loma, ia na kena itukutuku. Na nodra curu ga o ira ya. Era talitali na cava? Na spider. Spider. Na spider, ratou talia na vei ira ta lalawa. Karua ga kei Tevita. Io, ra qai yaco o ira ya sa cava? Koya na itukutuku ko tou tukuna. Sega ni, koya ko so noda lewe ni lotu, sa ra mai bese tiko na cula. Baleta gona na veitalanoa. Sa na levu ni vakamacala era sa ciqo, sa sega ni vakamacala ni Vola Tabu. Oi, qori kauta tiko mai o ratou qo, ratou bulia mai o ratou qo. O cava tukuna vei kedaru ni Vola Tabu? Na itukutuku ni countdown. Na mate veitauvi, na dausiga. A? Io. Sa na qai raica. Sa leqataka tu vakalevu o koya na icula sa kauta tu mai vua na rere. Sa vei na vakacegu vata kei na marau. E yali. E yali, sa yali. Sa tiko na rere. Au nuitaka ni sega ni so vei kemudou qo e rere tu. Meni. Sega. Io. Okay, so, mai. Vosoti au. Vosoti au, tou sa lade vakalailai tu mai. Na cava na inaki ni cula, vosoti au. Na icula? Io, na cava na kena inaki? Me tarova na mate. Okay. Iko dolo, iko sa bau cava oti valenibula, boy? Sega. Io, io, io. Io. A cava iko cula kina? Cula me vanunutaka na batiqu. Okay, me vukei iko, e? Io. Me vukei iko. Ko na ka da tukuna, cava da mai taroga kina o keda na icula ni COVID? Iko sega ni taroga na icula ni vanunu bati, da sega ni taroga na icula ni ra lai curu bure na gone, ka ni bure. So na gone ko tauvimate ko lai cula, iko taroga ira na icula ya se sega? Kevaka e via qito na tevoro, kevaka e via qitori keda me da cula, me curumaka mai o koya na ka e vinakata. O nanuma ni o koya na tukuni koya tu mai? Sega. Sega, e sega. Sega, e sega. E sega sara ni tukuni koya tu mai, o yau yani qo, a dua na tevoro lialia qo. Ia via curumaka mai o koya na icula qori, kevaka ratou veisiwati kedatou, ratou curumaka mai vua na ka ni bati, curumaka mai vua na icula ni penicillin, curumaka mai vua na cava. Baleta ga ni dua tani vakamacala tiko Vola Tabu na inaki ni COVID. Koya me so vaka ga na veicula tale eso, vaka na dau mai cula misila. Me vukei keda, me vakamalumutaka na cava? Na mosi. Vakamalumutaka na mate. Okay. Iko re, okay, Meli. Master. Meli, meu vaqo. Raica na Vakaibalebale 31. Tukuna na Vola Tabu, solia na yaqona vua sa voleka ni mate. Kei na waini vei koya sa bibi na lomana. Me gunu o koya. Gunu e cava na nona dravudravua, sega ni nanuma tale na nona rarawa. Na nodra cakacaka na gauna ya, na wainimate, na nodra lai valu ka musu dua na cava vei iko na moto se cava. Gauna sala wale ga ni veivuke me caka vua. Vagunuvi ga o koya, mateni vinaka sara tu ga, ratou seleta na yaqona me ratou kauta laivi mai na kau na gasau ni dakai titi se cava ko ra coba yaqona. E sega ni laiseni ni cava. Me gunu mateni. E gauna ga ni veivuke. E dua ga na treatment. Ka me dua ga na treatment, e? Koya ko da dau, o Jisu na gauna qai gunuva kina o koya, matai ni gauna a soli kina vua i Kalivari, koya sega ni via gunuva, e? Baleta koya vinakata koya me mai sotava na veivoli mai cakava ena mosi kei na rarawa. Karua ni gauna ratou qai solia vei koya vua na kauveilatai, a sa gaunisala veivakatotogani. Matai ni gauna e cakacaka ni loloma. Dau soli vei ira ko ra vakarau mate. Kua ni vakila o koya. Okay, na mosi ko tarai kedatou qo. E na gauna sara ga qo tou veitalanoa tiko kina qo. Oti na lima, e? Okay. Gauna qo e caka tiko kina e dua na lotu. Au dodonu meu sema tiko kina qo. E caka tiko mai Amerika. E bulu kina dua na wekaqu, keirau vuli vata tale ga. Mate ga, bulu ga na vica na rua macawa sa oti beka, macawa sa oti o na luvena, nona ulumatua. Koya sega ni vinakata koya me ratou cula, baleta gona na ivakamacala ko ra tayana tiko. Era kaya lasa vei au, na ivakamacala mai ratou ciqo, ko ratou kauta tale tiko ga ratou ganena, me keitou na lai veilako vata na lotu ivakananumi ena siga Tusiti. Kila o cei solia na ivakamacala, e dua na vuniwai. Vuniwai cava? Vosota kevaka e dua tiko ke, koya vuniwai lotu Katolika. Sa qai lai nodratou ilewa tiko mai o ratou, o koya sa mai tukuna o koya na ka kedatou dau tukuna, nodatou itukutuku. Au sa tukuna vakavica vei iratou, sega ni nodatou itukutuku e tukuna tiko qori o koya. E vakayagataka tiko ga na tiki ni Vola Tabu tale ga tou dau vakayagataka. E duatani tu na kena ivakadewa, kena ivakamacala. Mate ga, tauvimate o luvena, ratou sega ni via cula. Kau valenibula. Mate o luvena i valenibula, sa cicivaki kina o koya. Gauna ga e bulu kina o luvena, cavuka tale ga na nona icegu o koya mai valenibula. Gauna sara ga qo, qo sa caka tiko na lotu ni veibulu mai Merika. Gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina. Okay, io. Cava e tukuna Meli? Sega, masta, au kaya tu sa lade i tuba ya ena veicula, e. Na kaukauwaitaka dua, kena imatai qo. Ni kaya tiko qori ni tou sa veitalanoa tiko baleta na icula, ni da sa cula, eda sega ni vakaotia na mate. E vukea wale ga me vakamalumalumutaka eso na ka. Io, ni na tauvi keda ga na tauvimate. Kena ikarua, na ka e kauwai kina, baleta ni sega ni soli vei keda na galala meda vakadonuya io se sega. E qai lako mai na dua na gaunisala e veivasaurarataki kina vei keda. E levu na tamata sa ra cula wale ga me tawa kina nodra taga. Sa na sega kina ni ra veisaumi, sa na sega kina na cakacaka. Eso sa e vaka tu ya na vanua era sa ciqo kina na icula. Ena vakasama ya. Sa lailai kina na so na mataqali rai vaya e lako mai na noda vakasama. Io. Na cava na vuna ra bese kina? Na bese gona o ira, baleta ira sa lai ciqo eso na ivakamacala, e? Na ivakamacala ni ka ra sa nanuma o ira ni ka dina. Okay, io, na cula se sega, e sega ni dua e vakasaurarataki kina. E maroroi tu na nomu dodonu ena yavu ni vakavulewa. Maroroi vinaka sara tu ga nomu dodonu mo cula se me sega, ya e nomu. Sega sara ni dua ke na vakaveivakasaurarataki me da dau vakadewataka vakadodonu, e, ko ra leqa tiko kina. Io, vakasaurarataki vaka mo vesu vakaukauwa qai o cava? Cula. Qai caka vei iko. Na veivakasaurarataki. Koya qo, e soli vei iko na galala. Io. Iko via cula, mai cula. Ia na nomu dodonu mo kua ni cula e nomu. Ia me da kila tiko, na lawa tale ga e tukuna, na nomu dodonu, it is no longer a right when it interferes with other people's rights. Na nomu dodonu mo cakava na ka o via cakava, ena gauna e sa coqa kina na nodra dodonu tale eso, ena gauna sa vakayalia kina na nomu dodonu. Okay, ya na vuna sa tukuni ga vaqo taukei ni cakacaka. Au vinakata me vanua maroroi noqu vanua ni cakacaka. Me ra maroroi noqu tamata cakacaka. O ira na mai volivoli ena vanua ni noqu cakacaka. Me ra ni toso kina na bula qo, me ra maroroi. Au sa na sega ni vakatara, baleta e noqu dodonu ya. Meu maroroi ira na lako mai ke na vanua ni noqu lomanibai ni veiqaravi. Sa noqu dodonu ga meu tarovi ira era sega ni ra cula me ra curu mai ke. Ya sara na vanua koya e kaya kina na yavu ni vakavulewa. Sa na lai tao kina na nona dodonu e dua ko sega ni via tara na ito. Na vodo ena basi, sa tukuni mo taukei ni basi. Sega. E sega ni tarovi iko mo lako i Labasa. A taura, e? Rawa ni taubale i gaunisala. Rawa ni lako, ke o sa via lako mai Viti Levu, sa sega ni rawa ni vodo mai vua na dua na waqa, se o via lako Viti Levu, lako Vanua Levu, viria nomu bilibili. E sa koya ga ya, so na vanua sa na yalani kina, baleta o ira ya sa ra vinakata me ra cava? Me ra maroroi. Okei, ya na, ni, e tou tukuna tiko ya, tou taura italanoa ni gone cidroi, na italanoa ni kai vui ni vukavuka. Na gauna tukuna kina na Kalou, o koya sa vukavuka, me kau i vei? I bili ni koro. Okei, e lomana o koya me lako, se tukuni vua me lako? Koya e kau, lai biu i kea, koya e kau, lai biu i kea. Na nona tukuna me kakua ni vakaisala, e nona lewa o koya se tukuni vua? Tukuni vua. Na nona tukuni me taura dua na isulu biuta i gusuna. E lomana se tukuni vua? Tukuni vua. Me kacivaka tiko o koya na tawa savasava, tawa savasava, tabu ni curu vakalomani tikotiko. Okei, ni tou raica vata na vakasama qo, cava e vakasaurarataki se lomana? Se itukutuku ni nodra maroroi na kena vo. Na maroroi kina kena vo. Na Kalou ko e solia na itukutuku ya ena symmetrical design ni vunau ni soro. Ko tou vakamuria mai ya. Lako mai na vata veivakasavasavataki. Lomana, lomani koya, lomani koya. Orait, nodra lomani na kena vo ko ra maroroi tiko. Emeni. Era bula vinaka. Baleta o kedatou na leqa sa mai tarai keda tiko na bula tiko na gauna oqo. Baleta ni da sa raica tiko na mate na kena icula. Sa sema tiko kina cava? 666. Na 666. Right. Au sa kurabui sara tiko ga vei ira lewe ni lotu ni sa va tiko ga na nodra rai. Baleta e dua tani sara mada ga na ka e tukuna tiko na iVola Tabu me baleta na 666. Koya mate oqo, koya mate oqo. Ratou coko kina vakaveitacini. Na ivakamacala ni vakauta mai vei au ga nedratou. Na itukutuku e toro koya, nodatou itukutuku sa lai tukuna tiko mai vanua oqo. Oqo rogoca mada na nona itukutuku, e sega mai nodatou. Ke vakayagataka nodatou tiki ni Vola Tabu, na vakamacala cakava oqori e sega mai noda. Kena ikuri, au sa lai ciqoma na nona ivakamacala e dua. A tu, right? Io, sa mai mate qo rau na veika, sa qai tagitagi tiko ga qo rau, tagi, sa qai kerekere mo koni siga, meu lako yani meu lai tiko tale ga na soqoni ni kena vakananumi na nodratou koro. Meu vakarautaka tale ga ni dua na noqu vosa. Ke sa maumau gona, baleta ni tou a veitalanoa tiko, o vakamacala tiko yani, o sega ni ciqoma noqu ivakamacala. O ciqoma nona ivakamacala na vuniwai ko tiko mai Sandu. Sa ratou mate na, rau mate na vugomu, mate vugomu vata kei ganemu. O sa qai via saumaki tale mai vaqo. Nona cakacaka voli tiko ga qo na tai. Okay. Right, tou lesu mada, tou lesu. Sega, au kaya wale ga ya na ka meda cava. Eda dau raica vakaraba i liu, e? Okay. Ni o raica tiko na mate ca, na mate, rogoca, mate ca qo, qo e sega ni kena iotioti. A taura? Emeni. Io. E caka ko lako mai kina, sega, e caka ko lako mai kina AIDS. Sa tukuna sara ga na tamata, qo na mate, yaco na AIDS, qo na mate vata sara ga ko yaco mai vei Sotoma kei Komora, e? Na vakaveitalia, tagane, tagane, lewa, lewa, tamata vata kei na manumanu, e? Io. Qo na ka wale ga sa vo qo, sa na lutu na buka waqa, tamata, wili, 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 wili. E, mai Sotoma kei Komora, e? E sega, cava ya? Countdown, countdown. A vision. Ko tou vakaraica tiko. Cava, cava ni tiko. All right. Vadra tiko tiko. O iko na cicivi Jisu ena dela ni nomu rere, se o cicivi koya ena dela ni nomu marau, ena vuku ni ka sa cakava koya vei iko. Emeni. Okay, all right, right, right. Tou toso liu, e. Okay, na ivakaro ni toso. A taura, Vakatakila 14, 6 ki na cava? 12. Cava na matai? Qori tukutuku ni cava? Agilosi le tolu. Wale ka sa dua na kena iwase tiko, vaka vei au sa kena saga qo me vuli lesoni. Okay, ratou na sa wilika tiko, okay. Kevaka mada ga iko sega ni vulica nomu lesoni, iko raica ga na Vakatakila 14:6, sa kila sara agilosi cava? Le tolu. Le tolu. Okay, cava na itukutuku na matai ni agilosi? Itukutuku cava? Ia na vakarokoroko vei koya sa bulia na lomalagi kei vuravura. Donu, me tukuna tiko na vakarokoroko. Bale, bale, bale. E? Cuva. Vakarokoroko vei koya ko bulia lomalagi kei vuravura. O cei ya? E a tiko ga o cei? Io, o cei ko tu? Alifa kei na Alifa kei na Omeka. Alifa kei na Omeka. E a tiko ga Alifa kei na Omeka. Ko na vakarokoroko caka qo, ko a cakava o Joni, sega ni tarovi koya. A cakava o Josua, sega ni tarovi. Cakava o Mosese, sega ni tarovi. Me caka ga vua na agilosi. Vakatakila 19:10, tarovi. Tou na kua. Au dua ga vata ira na wekamu. Vakarokoroko qori mo cakava ga vua na Kalou. Okay. Ia na itukutuku vinaka, ena tukutuku e koto tiko mai na agilosi, vakatokai tiko na itukutuku vinaka. E sega ni cava? Oti rawa. Okay, vosota, kevaka iko dua na gauna iko via vaka mo search-taka na vosa oqo na euangelion. Koya na tukuna oqo the gospel. E tolu tu na kena iyaloyalo. Dua, iyaloyalo ni koya e cicivaka na itukutuku. Kena ikarua, na ivakavinavinaka e soli vua na cava? Na reward e soli vei koya e cicivaka na itukutuku. Kena ikatolu, sa toso tiko na gauna, sa yaco sara ga na itukutuku. E ni tukuna euangelion, ni yaco mai o Jisu, ko na vakacegu ko da veitalanoataka tiko qo. Sa yaco kina o koya me o koya na messenger, koya na dautukutuku. Se ka vala ga ni dautukutuku, koya tale ga na cava? Sa yaco o koya me itukutuku sara ga o koya. Sega wale ga ni yaco na itukutuku na gauna mai cava kina na ilakolako oqo ena cava? Ivakavakacegu tawamudu. Sa tu ga vei au na ka meu solia. A taura? Sa na yaco o koya me nomu reward, me nomu tale na bula tawamudu ko a nona. So na tiki ni Vola Tabu na kosipeli ko vakaraica. Kalatia wase 1, cava e tukuna? Kalatia wase 1 tikina e 6. So na vanua vaya, sa ga wilika na lesoni, vakarabailevutaka na murai, vakarabailevutaka. Gauna rabailevu kina na murai, o sa qai o, e? Sega ni tukuna mo na tukuna kece na ka tou veitalanoataka. Io. Cava tukuna o Paula? Au sa kurabui ni dou sa vuki tani vakatotolo ki na dua na cava? Kosipeli. Vinaka. Na itukutuku vinaka. A taura, mo dou biuti koya sa kacivi kemudou ena cava? Loloma ni Kalou. Okei, ke dua na ka me lewe ni nomu vakasama ena gauna dredre ni COVID da lako curuma tiko qo, kakua ni o vakasamataka tiko na COVID kei na kena icula. Ena qai sivati keda. Au na kaya tiko qo, na lai wele tiko kina sala, kauta mai vei iko na rere. Na itukutuku vinaka tiko qo, o cei? Karisito. O Karisito. Karisito. Kevaka ko i keitou, se tikina e 8, se dua tani tale, se dua na agilosi mai lomalagi sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku vinaka, sa sega ni vaka oqori keitou a vunautaka vei kemudou, me cava? Me rusa. Me rusa. Okei, o cei itukutuku vinaka? O cei itukutuku vinaka ko e gospel ni veivakabulai? Jisu. Me vakamacala ko ratou sa beitaki tiko Bill Gates? Sega. Na chips, 666, tevoro. Ratou ya cakava ga na ratou job. E? Iko nomu job ga, tatakube ki na ivurevure ni vakacegu, na vakacegu ga vakataki koya. Amen. Io, na ivakaro ni toso, na ivakaro ni toso, marching orders qo. Raica lesu tale na vu ni bula. Amen. Kalivari. A tekivu mai vei na vakasama ya? Were o Iteni. Were o Iteni. Varau a vakaisulutaki kina na vuda ena isulu kuli ni manumanu. Lako tiko mai ya, lako mai, lako na Lako Yani. Era cakava kece Lako Yani wase 12, sereki mai Ijipita. A taura. A vakaraitaki mai vei Eparama. Na lami ko a qai mai sipi mai vakacaboro ko a vesu toka uluna na kau. Tacori toka kina. Raica o Joni, raica na Lami ni Kalou, ko na kauta tani na nodra ivalavala ca kai vuravura. Ruba koya mai Kalivari. Ko na itukutuku vinaka ya, ko me lewe ni noda vakasama. Da marautaka tiko. Na vanua e kau mai kina noda wiligusu, na vanua mo marau tiko kina. So na ivakaro ni toso, na marching orders. Mo matia na vakasama. Ko keitou veitalanoa tiko na bogi, sa tukuna tiko o koya na ivakamacala sa caka tiko vei ira, caka tiko vei lotu. Na gauna mada ga se bera kina qo. Gauna qo sa cakava wavoki tiko o koya, cakava tiko ya. Talanoataki tiko ni 5G towers, na mobile qo, na icula. E kosipeli ya? Sega. Sega. That's not the gospel. Sa qai tuku, a vutaki vata tiko so kena tiki ni Vola Tabu, ko ra rogorogo vata kei na ka e tukuna tiko. Okay, ya na ka mo da qarauna tiko. Okay, ya na vakaraica tiko mo lesoni. So qo sa ra mai moce na vakacegu. E? O ratou o cei? Eparama. Eparama. Tamata vakacava o Eparama? Vakabauta. Au, sa rua na vakasama qo, tamata ca, tamata vakabauta. E cava dou kilai, cava dou kilai kina o Eparama, Meli? Tama ni vakabauta. E tama ni vakabauta. Na cava na vuna me tama ni vakabauta kina o koya? E cava na vuna me tama ni vakabauta kina o koya? Baleta e nona na vakabauta ni Karisito. Oi. Io, e? Io. Io, ka. Ni a cabora na luvena. Sega ni taura na vakabauta ni Jisu, ke a sega ni. Ai, awa, awa, awa. Awa, awa, awa. Nomu soli taro sa vaka. Nomu soli taro, Meli, vaka sa cegu taro tu, e dua tale ka iko vunia tu mai muri. A ka vaqo, Meli. Kevaka sega ni taura o koya na vakabauta nei Jisu. Ia ni bera na kevaka ya, kevaka e sega ni tara, ia cava tiko e liu? Ni bera na kevaka. Koya e sega ni vakabauta ga. Sega ni dina. Baleta, okay, sega, au yavu mai kea, Master, baleta na ka tou veitalanoataka mai liu na vica na siga sa oti. O koya e a sa raica rawa. Koya marautaka o koya sa reki ni a sa raica rawa. Okay, sa raica rawa. Ia ni bera ni raica. Io. Io. A? Ni bera ni a raica, na cava a raica tiko o koya? Koya a sega sara tu ga ni vakasamataka. Sega sara tu ga ni ka, baleta ni veisigauna sa oti a malumalumu tu ga mo koya. Okay, malumalumu vakacava, Meli? Koya malumalumu vaka oqo, ni sa yalataka vua na Kalou ni na dua nona kawa qai muria tale o koya e dua na gaunisala. Ni yalataka o koya na Kalou ni na maroroi koya, qai lai lasu tale o koya. Ena mai na noqu rai o yau ya. Meli, wananavu, wananavu. Okay, maroroi koya mai na cava? Me maroroi koya mai na dausiga, ni tukuna na Kalou, raica, au na tiko vata kei iko, au na maroroi iko, e yalataka na Kalou vua ya. Okay, sa maca na wai ka kece ya. Cava sa qai cakava o koya? A? Sa maca na wai, dausiga na vanua. Sa qai? A qai dro o koya. A qai dro i Ijipita. Okay, kena ibalebale tamata vakacava o koya? Koya sega ga ni vakabauta na Kalou. Okay, koya tamata veilecayaki ga vakataki kedatou nikua. Emeni. Emeni. Kevaka e qai rawa vua na Kalou me veisautaka e dua na tamata bula druka. A taura. Toka ga watina, o sa lai vakaluveni vata kei cei? Eka. Eka. Okay, soli watina vei Fero, soli watina vei Apimeleki. Ai, na veilecayaki nona bula. Kolotaki o Levi na Kalou se sega? Sega. Sega. E nona tale ga o koya na yalayala kei na inuinui ni vakavakacegu tawamudu. E rawati na vakavakacegu tawamudu ena vuku ni cava? Ni vakabauti Karisito. Vakabauta na cava? Na loloma kei na nona mai mate me buli keda vou tale. Emeni. Okay, kena ibalebale, a rawa ni da vuli kea. E? Na vuna ya era veitalanoa kina, era qai moce o ira, sa ra moce tiko ena dela ni cava? Io. E? Sa sega ni nodra dina na veika ka yalataki, era sa raica vakayawa ka ciqoma, ka tukuni ira ni ra sa tiko vulagi ka veilakoyaki voli e vuravura. A taura. Era vakasaqara tiko na vanua ena nodra. Okay. Keitou tou sa raica tiko ni vakayawa so vei keitou na moce. Ia ni bera ni tou mai moce ke, o kila o tamai Sebia sa vakarau tiko mo drau moce? Ia, ga. Alright. Ia. Se yawa, se yawa. Okay. Mateni ga vakarau moce qo. Okay. Okay, Meli beka ga. Au vinakata tiko me dua e moce, me ratou lako na mata ilawalawa qo, me da lai veibuli nona koro. Meli beka. Okay, ko tukuna tiko ya. Na moce na lako ga mai. E? Emeni. Moce na lako mai. Dina. Okay. Ia na cava e yaco tiko ni bera na moce ya? Emeni, emeni. Okay. Nomu tiko vakacegu o Jisu. E nomu vakabauti koya ni sa lako koya, lai vakarautaka koya na ivakavakacegu tawamudu ya. Kevaka na sega ni daru otiva na iotioti ni kalawa ni noda toso i liu, e? Na marching orders, kua ni leqataka. E tiko na vanua ya. Okay. Sa qai tukuni ni oti kece na ka qori, o vakaraica tiko, cava mo cakava tiko? Reki tiko ga. Reki se taqaya tiko ga? Reki tiko ga vua na Turaga. Reki tiko ga, reki tiko ga. E? Okay. Dou reki tiko ga vua na Turaga. Koya na vuna au vakayagataka kina au na vosa cava? Reki tiko ga, e? Baleta e tiko ga mai vua na cava? Filipai wase 4. Reki tiko ga vua na Turaga, au kaya tale, dou reki. Me kilai na nomudou yalomalumalumu vei ira na tamata kece ga, sa voleka na Turaga. Dou kakua sara ni lomaocaoca, ia ena ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena nomudou kerekere. Okay, rogoca qo. So na gauna sa ratou tukuna tiko eso qo. Segai. E? Au sega ni via cula. Au sega ni vinakata qo. Au noqu wainimate ga na Kalou noqu ka. Okay. Au tukuna iko lai cakacaka. Lai teitei. Baleta leqataka tiko na ka me ratou cava? Meu kania. Sega, sega, tukuna iVola Tabu, kua ni lomaocaoca, e? Na ka ni veisiga qo na. Nuitaka na Kalou, na qai vuka mo koya na koto mai na ruve, me vakani iko. Okay, vakasama qo tukuna tiko o koya. Dau reki tiko ga. Se cava na dredre ko sotava, reki tiko ga. Cava tale caka? Kakua sara ni lomaocaoca ena ka kece ga, me vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu, kei na daucikecike, kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu. A taura, tikina e 7. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kila rawa, kilai rawa. Ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Jisu. Okay, ya na vanua ko na ivakavakacegu ko da lako tiko kina. Dei na lomada. E? Dei na noda vakabauta. Se cava na yaco, kevaka eda na sega ni da bula me yacova me da raica na kacabote ni mataka ni siga ya, noda bula tu ga. Kua ni leqataka, o na raica ga na mataka ni siga ya. Na gauna ko tu cake mai kina. Ni da tukuna tiko na ivakavakacegu, sa dodonu tale ga me vakacegui keda sara vakavinaka. Au sa dau tukuna tiko vei rau keitou veitalanoa na bogi. Sa dua na itukutuku marautaki tiko vei au na itukutuku ni mate. Baleta ni sa kila tiko, vaka wale ga na sauriva ni mata, e? Emeni. Emeni. O bobo, o kila wale ga ni sa malumu sobu na cina. Vaka ga qo, o kida tale sa tu. Sega sara tu ga ni kila na via 10 se 20 tale na yabaki tu i matamu. Emeni. Na mate, na mate e cicivaki iko sara ga yani ki na mataka ni siga. Mate rawa, mate rawa. Na mate vakasauri sara ga sa tu i kea. E? Kevaka da kila ni da rerere tiko na gauna qo, e vinaka cake mo mate rawa qo ni se bera na gauna ni cava. Sa na qai yaco dina veivakasaurarataki dina. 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 Ia. Dou kua ni dina tiko ga mai. Dou kua ni dina tiko ga mai. Tukuni mo mate sa. Tukuni mate, mate ga iko. Mate ga iko. Liu rota mai simu. A cava, liu o Vase rau, me rau salavata vata kei Punchbowl. Ia, salavata kei au. O qori rau sa veitalatala i sala. Qai revu mai sa revu e dua. Okay, sa vinaka vakalevu sara na nodatou gauna. Raica so na ka iko rawa ni vakacakava nomu lesoni. Au tovaritaka toka qo nomu vavarau. Na gauna bibi na vavarau ni qasenivuli. E varautaka vavinaka, iko na marautaka nomu veituberi. Na qaqa na lomamu. Rawa ni o tagavi ira vavinaka na veivakasama ra kauta mai, ka sotava na lomatarotaro, era na lesu na vakacegu. Kevaka o taura nomu kalasi, na dela mada ga ni sega ni matata. Sa na qai cava? Matata ga. Sa na qai veiseseki vinaka ga o ira ko tou mai cava? Sa na vakasoro vaqai vaka me qai. Io, e nanuma vinaka tiko na nomu tauri lesoni, iko sega ni vunau. Veisautaka na domomu, na veitalanoa, rogoca na lomadra, tarogi ira. Mo ra na raica na cava e tiko kea. So na gauna tou qai taura na lesoni, sa vaka ga tou sa cava? Vunau. Tou sa vunau, baleta iko sa one way street sara ga ya. Sa vakarua ga ciciva na highway mai Sydney, o cei, highway 5 se 6. Then? Highway 7, 4. O sa 7 qo? Io. Okay, yabaki qo keirau sa na gade mada kei Master Dan. Okay. Sa ra tou raica rawa, ke vukei keda na Kalou, vukea na nomu bula, vukea na nomu vavarau. Nanuma kece, ka kece ko cakava, kua ni swing-taka lesu tale na ivakavakacegu cava? Tawamudu. Reki tiko ga vua na Turaga ena vuku ni vakavakacegu tawamudu. Me kakua ni biligi iko mo via lai nuitaka na vakasama ya, baleta ni o dua na ka e biligi iko mai. Na 666, na tevoro sa lako tiko mai qori na cava. E so dau rerevaki ira tiko na dau vakatevoro, e? Cava mo rerevaka kina dau vakatevoro? Kua ni rerevaka na dau vakatevoro, marautaka na cava? Na vosa ni yalayala ni Kalou ni na veimaroroi o koya. Iko marautaka ga qo, o koya a ciciva ga nona cava? Nona gaunisala. Okay, vinaka vakalevu nomudou gauna, vinaka vakalevu na vosota na dabe na mataka nikua. Na nodatou veitataunaki wale ga au kerea tiko kina. Kerea tiko kina, yalovinaka, vakacakulea nomudou cava? Nomudou lesoni. Okay. Kua ni tou sa mai tekivu ga, au sa via sorova na vakamacala, ya na ka da dau temaki tiko kina o keda. Vakamacala na qai yaco ga mai. Na nona buli vosa, na cava da via cakava na qai yaco mai. Sereka mada, unpack, unpack, sereka nomu lesoni sa. Tevuka vinaka e matamu, iko sa qai kila na cava mo cakava. Me vakarau vakasaqa chop suey. Tekivu ga sa musumusu na chop suey. Sega, varaica rawa mada, lai volivoli, varaica me tiko kece na gacagaca ni chop suey. Io, vakaraica rawa sa tevu rawa tu i matamu, iko sa qai kila na cava me caka. Sega ni sa saqa rawa na wai, o sa qai vakasama cava me saqa. A bubu rawa toka na wai. A qori na yaco ga kina na cakava na qase, na qase mai Visaria. Na vovo kece ni ka tu ya, vovo ni bisikete, vovo ni madrai, vovo ni cabbage, qai kolotaka o koya dua na kuro, qai cakava kina dua na stew. Ai, liba. Io, qori talo dina qo. Talo dina. Keitou qai lai kana na keitou stew vovo ni madrai, stew vovo ni bisikete, vovo ni tavioka. Ko, baleta gona sa bue rawa na wai. Sa qai vakaraica o koya na cava me ka ga cakava, era qai la ratou lade kece loma ya, ka ga cakava keitou loba ga kena moli, bitu vaka kena rokete. Samu na veinani. Samu na veinani, mai tilo ga yani vakatabuicegu, tilo mada ga. Ia na kakana bulabula sara ga ya, masta. Na cava? Samu na veinani. Na kakana qori era na dau solia tu na noda bubu vei keda i liu. Na madrai? Io, qori na madrai, na cava soti qori, sa na kakana tu ni gauna qo. Vei kemuni na tu qori tauni. Io. Oi, kua ni vakalolomataki keitou tiko. Na ka na yaco ya, e? Ka na yaco ya, baleta ni o kila ni o sigi vakarau vavinaka, o na vidreka vavitalia na. Ke sega, so na liuliu ni kalasi na vuni. Okay, io, vinaka vakalevu nomutou gauna, au kila ni rawa ni vakavure vakasama vei kedatou. Noqu tatau ga ya. Macawa mai qo, au na via raica rawa na loma ni macawa, o ratou lai vica va laptop tiko, e? Tou na cici tu ga macawa mai qo, tou na kerea mada, okay, tou kerei ka mada ya, me kolotaka mada mai nona vakavakarau ni lesoni, sa vakarautaka toka o koya. Nona wasewase, outline levu ga. Tou raica. Oti ya tou lako ga vakalailai, o cegu mada o iko, tou kerei me lako mai dua, e? Naka. Kevaka iko kila ni sega, io, ratou ko tabaka va nomu talevoni, qai send-taka vei dua vei keitou me qai vakaraitaki. Ke vinaka vakalevu nomudou gauna. Vinaka vakalevu na levu wasei na kalasi ni mataka nikua. Nanuma tiko me yaloyalo levu ni nomudou veitalanoa. Me rawa ni ra raica o ira na loloma ni Kalou ka marautaka na cakava ni valavala dodonu, ka vakananuma tiko ga o ira na sala e nona na Kalou. Noqu masu me vukei kedatou na Kalou, vukea nodatou bula. Nikua vaka tiko ga na titiura na iliuliu buawa. Mataka na veirai ena matana votu. Neitou Kalou, vinaka vakalevu nomuni vosa, vinaka vakalevu nodratou bula, ratou keitou veitalanoa na mataka nikua. Ratou na lai veiwasei ena ratou veikalasi duidui ratou gole mai kina. A neitou masu me ratou lai tukuna na nomuni loloma kei na veivakurabuitaki ni ka o ni vakayacora. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu e veivuke tiko vei keitou na mataka nikua, dolava neitou vakasama ka tugana na nomuni vosa kei na lomai keitou. Ni cina kina vei keitou ka me rarama kina neitou gaunisala. Vakadeitaki keitou ni keitou rai tiko yani ki na ivakavakacegu tawamudu. Ni bera na gauna ya me keitou vakarau na Kalou me ciqomi kemuni na vakacegu. Ko ni na kauti keitou ki na ivakavakacegu. Vasukai keitou ena nomuni loloma. Kei keitou me keitou rai vei kemuni. Jisu neitou isoro ka neitou ivakavuvuli. Amen. Amen. Naka, Master. Amen. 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 Naka vakalevu. Naka. Na vakabauta ni da marautaka na vuli vinaka eda wasea vata ena mataka nikua. Setiago. Naka vakalevu, qasenivuli Navi. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona bula na noda dau ni veiqaravi ena mataka nikua. Ka vakabauta ni da na marauta, ni da na masulaka tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Se vakacava? Me rawa ni da na kalougata vata tiko kina, vakarabailevutaki na yalayala, na noda kila ka vakauasivi na nona vosa na Kalou. Ko ni vinaka ena vuku ni dua na Siga Tabu vou tiko qo e matada. Kei na noda veiwasei ena gauna ni wilivola vaka-Siga Tabu ena Siga Tabu nikua. Au sa veisureti tale tiko ga ena Noda gauna vata oqo mai na 5 ki na 6 ena mataka ni mataka, ena veiqaravi tiko vei keda na italatala Lepani Ledua. Me yacova na gauna oya, vakanuinui vinaka ena dua na Siga Tabu vou. Marautaka na noda na sala vata kei na Kalou ena Siga Tabu nikua. Me yacova na gauna da mai sema vata tale kina eke, me vakalougatataki kemuni na Turaga. O, tou vakavinavinaka vakalevu ni tou sema tiko mai Australia.